Merokok di depan anak tidak bahaya kok. Eits, kata siapa? Sini Minpo kasih tahu faktanya. Dilansir dari Ciputra Hospital, terdapat beberapa bahaya asap rokok bagi anak yang perlu diwaspadai. Mulai dari menyebabkan batuk dan pilek, infeksi saluran pernafasan, dan asma. Bahkan yang lebih parahnya, asap rokok meningkatkan risiko sudden infant death syndrome, yaitu kondisi di mana bayi mengalami kematian mendadak saat tidur akibat tidak mendapatkan cukup oksigen. Terbayang gak sih, si kecil yang awalnya sehat-sehat aja, tiba-tiba sudah tidak bernyawa. Serem banget ya. Maka dari itu, merokok di depan anak sangat berbahaya. Kalaupun mau merokok, pastikan jauh-jauh dulu dari anak ya.